Ia za man karaha io za mifaofa marandraigny edy za normal fa za kofa voabanjinaka za fa misy mondrinaka hafa vo ary za idoko agny fa agny tegna ny tiako. Mbola tsara antsika jiaby hoan'izay magnaraka fandarina eto amin'ny Canapé Jaune. Invitentsika niany artiste somary miavaka kely. Miavaka kely. Yo man. Saya gale. Karakory anao? Ça va? Ça va. Normal. Anomboantsika izy nagnino montre ny oala tsisy aigu. Tsisy aigu. Montre-naka tsisy aiguiste. Zay mba raha hitanao? Tsisy e? Misy aiguiste egaly. Fa anao fa mahita azy? Anao mahita fo anao koa mizaha tsara izy ty misy fo. Izy ty ndraiky mba lasiako aiguille fo ndraiky izy ty. Na anao ke zany kamieko montre vaovao tsy alainao, tsy atakalonao io. Mety alaiko fo ndraiky fa ty araiky fa époque baka ty araiky saripiaro ty montre tamin'ny papadrana ty. Ok ah. Oala, tegna agnarana oala i oala Dembad zegny sa? Tegna nagnarana zegny. Agnarana araiky agnatin'ny copie igny, agny zegny. Oala izy tsy agnaranany fa fo zegny. Raha no io oala izy io raha mitondra izy anakishany. Tegna agnaranany ndraiky zegny hoe fa tsaintsentsika ambarana. Mety fa misy mahay ndraiky roma muzika fa tsaintsika ambara koa. Legny kopikopy. Ok, zegny ho an'izay kopikopy fa zegny agnarana anazy zegny. Legny kopikopy. Hatreto finirirany oala. Irany oala izy zegny tsy azoko honogna fa bobaboboka ndraiky fa misy boboka misy amin'ny YouTube, misy amin'ny Facebook, misy mifoitifoity azonao. Fa bobaboboka koa oala mbola vorogny ketriketriky azonao. Wata maresaka agnabony microphone. 2000 firy oala nihira voalohany? Oala fa ela izy ny sound fa ela fa misy brada Gazaboy zay fo zegny nahita Badman fotrafotraka tandalabo teo zegny perkizeny cliché anaraiky zegny mezany clip araiky dia nigny oala nitsakatsaka nijojodanaky shane raha karakara zegny. Fomba fiteninao zegny efa isan'andro anao magnano zegny fa sa juste hoe personnalité ny mampihira anao? Io personnalité mampapihira za fa za mbola agnatina crew baka. Tsy inspiranaka ndraiky midomine za fa inspiranaka tegna ny tiako sy za juzy tegna ny tiako toy izay za taloha. Ok, dika zay andavanandro zegny oala magnano fa za magnano karaha io za mifaofa marandraigny edy za normal fa za kofa voabanjinaka za fa misy mondrinaka hafa vo ary za idoko agny fa agny tegna ny tiako. Ino zegny le mampiova mondiny oala? Hitanao boka le montre ananjy tsy aiguille fa zo misy aiguille fo. Zegny le mampiova. Misy zegny aiguille. Misy aiguille fa izy ndraiky mbola zavako aiguille. Alagna zegny le misy. Izy boka io. Kako mafizavanao izy. Mondinao fo donc. Ka marigny volako aminao mamy mama Tasiana. Tsy anoratanao hira zay. Soratiako mari sora hitako tema marigna agnaranao zegny Tasiana koa. Igny araiky misy jiro fa tsy mediny pirana igny izy koa bela kokoragny. Ino raha nandalovan'ny oala tegna na fiera izy hatreto? Raha nandalova izy ka anao mandinikazy zegny mimoe fô. Raha nandalovako baka tsy maro ny tsy tiako presque tiako fo. Raha nandalovako ty memonko trop marigny koa fa raha nandalovako tegna ny tiako momany za miplany za mifilma za stony igny azonao imagine jiaby tsy misy problème frère jiaby classe ary azonao za tsy blème ro tsy blème igny zay mondinao koa tegna ny tiako za migara. Ok. Atsika mikoragna zao fa tiako edy koa. Io mitombotombo lera saniny badadany wachano saka kutasiana. Ezi Chuki. Karaha efa tsara hitahitanay amin'ny réseau zegny, efa tsara hitahitana efa take anao tsara misaraka izy. Juste izy ndraiky shosonany izy mibalibalada agny mipatipatiragny fa izy miala papany fa zay isan'andro zay fankahita everyday. Firy taogno mo izy kefa misy? Io fa 17 ans, io tsara hely, izy koa agnatina nofinao fa raha lava be. Lokany sofinany ilany mandeha 10 fa be.
izy karaha misy mety chinois karaha hely masakana tsaokrako. De ankoatran'ny Chucky misy zanaka hafa Iwala sa? Ya za misy zanaka araiky vrai zanaka igny. Araiky zegny tsy vrai. Izy vrai zanaka fa izy zanaka amin'ny spiritual izy igny. Araiky amin'izay zegny aranofo. Za misy zanaka araiky mibolongona be io olombelogno. Ok. Kaiza Chucky ke am'izao tsika mikoragna. Chucky izy io amigara izy ndraiky shosonana reny nagnano migaka labiera zegny. Mira tia migaka labiera. Ke tsy alanao izy? Izy ndraiky mondonany izy fa bebika tasiana izy magnano atrahoatranana agny amin'ny sigisina agny. Ke amin'ny raha jiaby ataony zegny anao tsy mivôlagna. Ambelanao fô. Chucky olo mitady pifo izy misy magnamia pifony papa ty volahiny papa ataova clip pifo ty. Tsary naregny izy namono olo izy no namono olo. Za boka tsary naregny zegny dika zay business doafo business zanako. Ok. Tsary naregny izy sovora koa serie. Mety fô. Ya mety. De ino réaction Iwala amin'olo mivolagna Iwala igny efa tsy ao tsara Iwala igny atahoran'olo ino réaction Iwala amin'izegny? Le roa tsy amezako reaction feky ny roa mitaotatota. Mbelanao fa. Mandeha volanko amindony. Prez igny amin'ny good vibes igny mbala regny fo mibakilany sofiny côté droite io zegny. Io mipody fo azonao tête-ndroko. Io tsy mivaky. Olo le mifankariny Iwala zegny efa zatra amin'ny Iwala be donc am'le ataonao ke izy zegny hoe karaha anao ke mivôlagna aminahy fô anao mivôlagna aminjare. Olo sady olo aminay agny koa zala tasiana tsisy normal loatra olo aminay agny presque mipokopoko. Nefa ndraiky za tsy mahita ro mipoko fa tsy haiko inspirano promotionnay abo zegny. Tsisy mipoko zegny karaha olo samby mitady bifo samby mitady money ke mipoko. Ladala boka ko ladala mary boka mandeha agnatin'ny motro ao. Mijanona agnatin'ny motro ao mandeha agnatin'ny motro ao io ezako zadala. Ok ary Iwala mihira zegny anao fa manoratra hira anao sa azovy za? Ya. Za mikapokapoko, za migagaka gardaosy, za mifimafima izinao. Mandeha amin'izay inspiration. Mitaotatota vita amin'izay izy. Iwala misy manager? Azovy voilà. Ya, sa tsisy? Za furofuro mitsunja leleny organisateur karaha io. Iwala en couple sa tsy en couple? Tian'olo regny zegny niany en couple sa tsy en couple? Ty shonakady. Igny shosonao? Nisy reto. Noi za zay bouche. Mesa zay bouche ilo. Ndraiky fa. Idy tsy misarika aminaka. Na tsy fima. Tsika fima. Igny tsy ninahy ke. Zilay. Ok ary Iwala mifidy amin'ny raha fumeny sa mandeha jiaby? Za fima raha raiky fô raha raiky fa za tsy mifima cigarette zegny, za tsy mivaky lohan'ny semilia, good look niny, za tsy mijery zegny niny. Igny faninao? Naka gasbe fo. Gasben-Jagnahary zegny fimeko. Ten pharaon. Ok ary. Gasben-Jagnahary. Raha ohatra hoe misy hafatra tianao atsipotsipo amin'olo mizahantsika ato amin'ny canapé jaune, ino hafatra amianao zare? Hafatra amezako roa io zegny manky rouge jaune vert manky nino atsika? Manky rouge jaune vert. Jamiaka Madagasikara mazaka mitatatata mary. Ok ampigany tasiana amin'ny pipette ily. Igny hafatra anaka zegny. Yan zegny tsy nigaka an'io fa nigaka tsy nigaka whisky amin'ny pipette fa nigaka pipette iny migaka. Rano tsotra nameko Iwala niany tsy namiagna whisky. Namiagna whisky amin'ny pipette. Ok, magnapetraka fisaoragna amin'ny Iwala nantsovigny tsy nisalasala ato amin'ny canapé jaune. Canapé jaune. Veloma daholo. Lafo respecta canapé jaune. Nokuthangana uzama efa Tidensol fatima lesa Soma balkaza milefa